აბა ფთას შემიხედა. დავაი. სადაღი აღმუშავებს ესე? ა? დავა? აღმუშავებს ესე? კი, მუშაობს. всё. უნდა ვირბინოთ, რო გეტყვი. კარგად ვნახავ ახლა ასე ვნახე. კი. სახე? აბა მზად ხარ? მე მზად ვარ. კაი, რო გეტყვი, გაიგე. კაი? ხო. 1 2 3 წავიდა. ირბინე. ოკეი, დაჭერე უკან მოიც მაქსიმალურად. დავაი. აი ეგ. ლაპარაკი ახლა ქართულად, როგორია ფრენა? שלום לכולם, გამარჯობა. אמא, שרית, כל המשפחה, ירון, גבי אוהב אתכם, כל עם ישראל. רציתי לבוא להשתגע. תראו איזה יופי יש פה, איזה נופים יש פה. כיף חיים לנו. אחלה של דבר, איזה יופי. 15 דקות של שיגעון מטורף. מי היה מאמין שאני אבוא לעשות את הדבר הזה? שחרר על המזיע. עמדיני מטרי עבר, דוד, נכון. אוריית הסורת. לכל עם ישראל, מאחל לכולם שיהיה רק טוב. אריה כאן? איזה אוויר יש פה, איזה אוויר. გესია, დაფლა, კაიგე და იმის თუ არა. გრადუსი რამდენი არის ახლა? ახლა +2-3. ჯიდა როგორ ახლა ოფისში და איזה נופים. תראו כמה שיפה בדרום. איזה שיר מדהים. רוצה דרישת שלום לכולם. החלטתי להשתגע. עליתי על הדבר הזה. 20 דקות של שיגעון מטורף. Ai,
פקה. להתראות לכולם.